Réjouis-toi, ma ville, d'être si grande que tu prends ton vol sur le Mont-Royal jusqu'au fleuve Saint-Laurent, et que par la terre se répand ton nom. Parmi ceux qui font ta grandeur, je n'ai trouvé que des citoyens qui étaient en même temps des artistes et des poètes qui s'animaient sans contrainte en renouvelant l'honneur de ton nom. Il n'y a place ici que pour ceux qui y sont déjà et qui sont connus de nous, et qui nous lèchent le cul, et qui nous flattent et dont nous connaissons les œuvres, et qui sont les seules œuvres qui soient et qui méritent d'être. Que tu sois peintre, poète, architecte, ou journaliste, romancier, artiste, actrice ou morning man, que tu fusses né prodige, habile ou beau, cela nous importe peu et il nous indiffère de connaître ton œuvre. Nous importe que le renom de ton nom pour qu'il soit en même temps le nôtre, celui de l'éditeur, celui du musée, celui du magazine ou de la revue d'art, ou du modèle architectural à la mode, celui de l'école picturale, celui de la chapelle littéraire. Mais puisque tu n'as pas de renom et qu'il nous importe de chercher à le savoir, c'est que tu n'as pas de nom. Voilà ce qui compte, et de ce fait, tu n'existes même pas. Mon nom est Baudelaire. Mon compagnon n'est pas connu comme je le suis, mais il transporte avec lui la douleur du poète. De grâce, ouvrez-vous à son œuvre, sinon vos cœurs. Qui a-t-il dit qu'il était? Vous l'avez entendu dire Baudelaire? Entendu dire Baudelaire? Mais qui est donc Baudelaire? Mais qui est donc Baudelaire? Alarme-toi, ma ville, d'être si petite que tu coupes tes ailes du Mont-Royal jusqu'au fleuve Saint-Laurent et que par l'enfer se répand ton nom. Parmi ceux qui violent ta grandeur, je n'ai trouvé que des flatteurs, parmi les plus notoires de tes citoyens qui me font honte, et tu n'y gagnes rien qui puisse renouveler ton honneur. Mais si ce que l'on rêve au matin est vrai, tu éprouveras avant peu le châtiment de tes crimes et de ceux de tes citoyens, celui de la perte de ton âme et de ta renommée. Les esprits que tu vois sont dans les feux. Chacun d'eux est enveloppé de ce qui l'embrase. Ce sont eux qui ont fait que nous avons dû prendre un autre chemin. Ils se consument de leur propre feu, comme sur terre, ils se complaisaient dans le renouvellement de leur médiocrité. Et je voudrais que tu t'attristes pour la cité plus que pour eux, qui n'ont point survécu à leur œuvre.